Jaaku allagaa kapitel 4, vers 7. Taanna ammalaassavarput aamma. Uani allassimavoq Jaakup allagaani, kapitel 4, atualaassavara. Taamaattumik Guutimut naalatsigitsinniaritsi, diaavalilu akerartorsiuk, taava ilissinnit qimaassaaq. Uani ullumikkut eqqartoratsigu taanna una versi, ila diaavalilu akerartorsiuk. Isumaqarpunga uani nutsernera kukkusimagaa ila akerartorsiuk ila. Qallunaatut una nutsissagukku imatut ila nutserneqartarami håner ila. Kisianni imatut ila qallunaatut imatut nutsernikuuagut, vi skal gå imod, vi skal gå imod djævlen ila. Taava imatut ila, imatut isumaqarpoq, diaavulu uagut ila avoqqaarissagipput imaluunniit qanoq oqartarpat, diaavulu vi skal gå ila, qanormaanna oqartarpat ila akerartornerup kisianni akiorlugu Jiisusip aqqani ila akerartortussaannginnatsigut ila unaana ila uagut taanna eqqartulaarparput ullumikkut taanna akerartorsiuk ila. Ila kisianni qallunaatut allatut allassimavoq vi skal gå imod ila neriuppunga paasinartoq ila qanormaanna una akannguaq ullumikkut eqqartoripput taanna akiartorlugu allatut ila eqqaavarput ila qallunaatuugami ila vi skal ikke håne ila una oqaasii taanna aamma perloqqusutaasinnaagami ila soorlu eqqartorpaa aamma ullumikkut ila oqaatsit ila soorlu ila perloqqusutaasinnaasut ila tamakkua ilai. Ila naalakkaminngaanniinngitsut uagut ila qanitsinni tamakku ila aniatitassanngikkivut ila uagut naalakkamiittugut ila soorlu paasisassat nutaat ila ullumikkut aamma paasisassat nutaat pissarsiaqarpugut. Aappi assortorlugu, qujanaq akannguaq ilumut. Assortorlugu, ila akiartortussaannginnatsigu kisianni assortortussaagatsigu ila. Ja. Aappi, Amalia ilumoorpoq, ila ajattorlugu, assortorlugu, ila akiartortussaannginnatsigu, ila taanna diaavulu, ila. Uku taamaattumik Guutip oqaasii uku kalaallisut nutserneri ila kukkulaarsimagamik. Aappi. Neriunnarpoq inuit arlaat soorlu eqqaagaat tuluttut Biibilit ila nutserneri erseqqaaruttorujuugamik ila. Naluara uku Biibilit suminngaanniit nutserneqarsimasut Biibili ila qallunaatut immaqa qallunaatut nutserneri nutaat tassanngaanniit immaqa nutserneqarsimasut Lutherikkunninngaanniit imaassinnaavoq. Ila nutserisut ila amerlanermik massakkut. Aamma Biibilip nutaat kingulliit aamma nutserneqarsimasut. Taamatut paasivara taakku aamma nutserneri ila taakkuugut aamma nutserneri allaasimasut. Taavagut Israeli pillugu ila taaneqarpallaarsimanngitsoq. Ila. Atagu. Uani atuaqqilaariarlara taanna. Taamaattumik Guutimut naalatsigiinniaritsi diaavululu assortorlugu oqarpunga uani atorusunngilara uani akiartorlugu. Diaavululu assortorsiuk taava ilissinnit qimaassaaq. Ila diaavulu assortortariaqarparput uagut ussernartup ataaniileraangatta ila diaavulu assortorlugu avoqqaaralugu peequllugu ila Jiisusi nammineq ussernartup ataaniikkami Guutip oqaasii aqqutigalugit oqarpoq. Allassimavoq diaavulu imatut allassimavoq ussiissanngilatit Jiisusip aqqani.